Moni mawa bwino lelo lolemba pa 8 June chaka cha 2026 the Nesta the Black Teacher ndipo ndabwera ndi ma updates kuchokera ku Irani. Kwa nthawi yoyamba chiyimire nkhondo pakati pa dziko la Israeli ndi Irani mu April. Irani dzulo yaponya mizinga yochuluka kupita ku dziko la Israeli. Irani yaphulitsa mkatikati mwa dziko la Israeli komanso dera lija lakumpoto kwa dziko la Israeli lotchedwa Haifa konseku ndithu kunafika mizinga yochokera ku Irani. Irani yachita izi pamene Israeli dzulo inakaphulitsa ku capital city ya Lebanon ku Beirut kumeneko. Tikumbukire kuti sabata latha Israeli inayamba kulowera ku capital city ya Lebanon ku Beirut, ndipo pa nthawi imeneyi Irani idachenjeza kuti Israeli ikapitiriza kupanga zimenezi Irani iyamba kuphulitsa Israeli. Ndipo President Donald Trump anayimba foni kuyimbira Prime Minister wa dziko la Israeli kuwauza kuti asapitirize ataki ku Beirut, abwerere. Ndipo pa nthawi imeneyo dziko la Israeli linabwereradi, asilikali ake anabwerera sanapite kupitiriza ataki ya ku capital city ya Lebanon. Ndiye dzulo dziko limeneli asilikali amene wa Israeli anapezekanso kuti apitanso ku capital city kuja ndi kukaphulitsa ma outskirts kunja kwa capital city imeneyi, ma townships ena anaphulitsidwa ndi asilikali a dziko la Israeli. Irani popeza yakhala ikuchenjeza kambirimbiri mbuyomu, ndipo anthu ena amanena kuti Irani imangochenjeza si imachita. Ndiye dzulo yaonetsa kuti ili ndi kuthekera kochita zimene imaopseza. Irani yanena kuti imeneyi ndi warning, ndipo ngati Israeli ipitirize kapena iyankhe, Irani ili ready kuyambiranso nkhondo ndi Israeli, ndipo igwiritsa ntchito zida zoopsa. Kumbali yake President Donald Trump wa dziko la America akuti analankhulana ndithu kwa 15 minutes ndi Prime Minister wa dziko la Israeli pa phone, ndipo President Donald Trump wauza Prime Minister wa Israeli kuti asabwezere iyayi, asayankhe Irani popeza iwo akhala kupanga maataki ambirimbiri ku Lebanon. Iyi ndi nthawi ya Irani yangoyankha, nde iwo asabwezere iyayi chifukwa Donald Trump akuti America ndi Irani ali pafupi kusayinirana peace deal. Donald Trump akuti peace deal imene itha kusayinidwa lolemba kapena kufika lachitatu wiki yomwe tikuyiyambayi. Ndiye padakali pano Benjamin Netanyahu sizikudziwika kuti apanga zotani. Kumbali yawo asilikali a dziko la Israel anena kuti ali wokonzeka kuyankha dziko la Irani, kupanga ataki dziko la Irani. Iwo akungodikira maoda akapasidwa, iwo ayiyankha dziko la Irani. Ndiye zinthuzi zalowano kovuta chifukwa America ndi Israeli amayenera kukhala pa peji imodzi, amayenera kupanga zogwirizana. Koma padakali pano akuoneka kuti akusiyana zimene akufuna. America ikufuna zoti akambirane kukhale peace deal. Israel ikuona kuti iyo sinakwaniritse zolinga zake za nkhondoyo chifukwa Hezbollah ikupitirizabe kupanga ataki Israel. Ndiye iwo wakuona kuti nkhondo asiye padakali pano palibe chimene apanga achieve. Irani idaphulitsa madera ambiri ku dziko la Israel kwa nthawi yoyamba, inaphulitsa madera ambiri. Hezbollah ikuponyabe mizinga. Ndiye kunena kuti peace deal nkhondo yatha, Israel ikuona ngati kuti iyoyo sidakwaniritse zimene imafuna. Cholinga chawo popitirira kukamenya nkhondo kumapita ku capital city ya Lebanon ku Beirut kumeneko, iwo akufuna kukafika ku likulu la Hezbollah ndi kuphulitsa kumenekoko. Ndiye tidikirira kuti timve kuti leloli zikhala bwanji. Koma Irani yanena kuti ataki imene yapanga dzulo usiku wangothawu ndi chiopsezo kuchenjeza dziko la Israeli. Ndipo anena kuti ngati Israeli iyankhe, Irani ili ready kupitiriza kuphulitsa kapena kumenyana ndi dziko limeneli la Israeli. Ndine Nesta the Black Teacher, mawa bwino, dzukani.